Lengcung Tlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. October ni 24 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha ah a ummi Chin ramkulh cazin cheknak zung a kaang. Kale mipi palek hna nih rithaisii a zuartu pa le a thilri 16.20 gram tluk a ritmi cu an tlaih. Kata khua lei ah a rak kaimi ralhrang tilawng nih kah ruangah kum 12 ngakchia nu a nunnak a liam. Ralhrang hna khuachung an luh caah tilawng in a zammi chungkhar hna an tilawng cu hriamngan nih a tlak caah minung panga nunnak a liam timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh cazin cheknak zung a kaang. Chin ramkulh Hakha khua um ramkulh cazin cheknak zung cu October ni 22 ah a kaang tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih October ni 22 zan suimilam 10 le cheu hrawngah ramkulh cazin cheknak zung a kaang. A kangh ning tu cu kan hngal lo tiah a chim. Chin ramkulh cazin cheknak zung cu Hakha Dawrhlun sang palik sakhan thlang Wantumawng celhtual a hnu ah a ummi a si. A luancia August ni 31 zan deilei ah sakremhnak zung a rak kaang cang. Cun a luancia October ni thum zan suimilam pakhat hrawngah Chin ramkulh USDP zung zong a kangh caah zung chung thilri vialte cu a rak ciam dih. October ni 15 lio zongah Hakha meithat zung inn cu a rak kaang i meithat mawṭaw pahnih zong a rak ciam. Chin ramkulh USDP zung zong a kangh hnu ni 19 a rauh ah Chin ramkulh cazin cheknak zung a kangh hi a si. Kale mipi palek hna nih rithaisii a zuartu pa le a thilri 16.20 gram tluk a ritmi cu an tlaih. Kalaymyo khuachung ah mino tampi rithaisii a hmangmi an um caah 2022 October ni 21 ah Kale peng mipi palek hna le PDF Kale Battalion pahnih sinah mipi hna nih report an pek caah Kalaymyo Awngtisa sang pawngah New Ambu cycle a rak i citmi ngaṭheih cu kan dirter i kan check tikah a angki chung le a cycle chung hna ah rithaisii bingrang tiah ruahmi 16.20 gram tluk a ritmi le cu rithaisii zuarnak ah a hman tawnmi Redmi phone pakhat cu kan tlaih. Cutin kan tlaihmi ngaṭheih cu Kale peng mipi ukhruaitu phu i biaceih zung ah kuat a si lai tiah Kale peng mipi palek hna nih cun cathanh an chuah. Kata khua lei ah a rak kaimi ralhrang tilawng nih kah ruangah kum 12 ngakchia nu te a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kata peng chungah ralhrang hliamtuar le a zawmi a rak phortu ralhrang tilawng nih October ni 23 zinglei suimilam 8 hrawngah Singkung Ṭaing khua lei hriam phunphun an kah caah tangli a kai liomi mah Hnin Ih Luin kum 12 a simi cu a orhlei ṭang le a ke hna ah Hriamngan ci nih a peh caah a nunnak a liam i a dang hliamtuar zong an um tiah thawng theih a si. Ralhrang hna khua chung an luh caah tilawng in a zammi chungkhar hna an tilawng cu hriamngan nih a tlak caah minung panga nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Myaung peng Shuipohping khua ah ralhrang hna rallam sial in an rak luh caah khuami hna cu October ni 22 zinglei thawk in tilawng in an zam cio hna. Cutin tilawng in a zammi hna chungin chungkhar minung paruk citmi tilawng cu ralhrang hriamngan nih a tlak caah tilawng a pil i kum 15 a simi nu pakhat lawng hmuh a si i a dang panga hna cu an nunnak a liam tiah thawng theih a si. Cutin a nunnak a liammi hna ruak cu hriamngan nih tlak ruangah an rawk vial tiah ruakchaltu pakhat nih cun a chim. Cu chungin a luatmi kum 15 ngakchia nu te zong a hliam a fak ngai ve i sii-ai lei thlop cuahmah a si tiah a chim chap. Hi ralhrang pawl rallam siar ruangah Myaung peng chungin minung 2000 lin 2500 kal ralzaam an phan i khuate hna zong mei in an khangh pah thluahmah tiah theih a si. Kawkaraih peng chung i a ummi ralhrang kuttang BGF sakhan pakhat cu Lion Battalion le ṭangṭi phu hna nih an lak. Kayin ramkulh Kawkreih peng chungah a ummi ralhrang kuttang BGF sakhan pakhat cu luhhnawh in kan doh hna hnuah kan lak khawh i hriamngan cheukhat zong kan lak khawh tiah Lion Battalion phu nih October ni 23 ah cathanh an chuah hi a si. October ni 21, zinglei suimilam 6 hrawngah aa thawkmi Kawkreih khuachung kahdohnak a daih hnu zan suimilam 7 hrawngah BGF sakhan an lak khawh hi a si. Hi sakhan lak kahdohnak ah BGF pakhat zong a nung in an tlaih lengah hriamnam cheukhat zong an lak. Cu sakhan lak kahdohnak cu Kawtule Army chungtel Lion Battalion Commando phu, Chiaphiu Sitcawng, Eagle Brigade, Justice Soldier le a dang ṭangṭi phu hna nih tuahmi kahdohnak a si. Myaung peng Chokhuai Jinam me i a ummi sac ralhrang pawl sakhan cu hriamnam ngan le hriamnam hme hna in kah an tong i a thimi an tam. Magway ramṭhen Myaung peng Chokhuai Jinam me i a ummi sac sakhan cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an kah tiah theih a si. October ni 21, zanlei suimilam 5 le cheu hrawngah sac ralhrang pawl le palek pawl umhmun khuarnak Chokhuai Jinam me World 2 i a ummi sac sakhan pakhat cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih Ṭayah hnise mahmah, sihse mahmah, chohse mahmah hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an kah hna hi a si. Hi bantuk in an kah hna ahhin sac ralhrang lei zong nih hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an rak kah ṭhan ve hna tiah theih a si. Sac ralhrang lei in aa hliammi aa hliamkhuaimi an tam lai tiah zumh a si. A thimi zattu cu fiang in kan thei rih lo. Kan hlet cuahmah lio. Kanmah ṭangṭi phu fonh hna lei in aa hliammi um loin hnu kan kir kho tiah Black God Guerrilla Myaungphu i rianngeitu Ku Mang Sat nih a chim. Hi kahdohnak hi Yinmapin District Battalion 11, Tatkhuai 3, Black God Guerrilla Force, Bu Meih Khe Guerrilla, LBT Guerrilla le local PDF pawl nih i bawm in an tuahmi a si. Myaung peng Lingkataw khua cu ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi minung 3000 renglo hna cu an zaam. Magway ramṭhen Myaung peng Lingkataw khua ah sac ralhrang pawl cu October ni 22 ni zinglei ah lut in mipi inn pawl hna cu mei in an khangh caah mipi minung 3000 renglo hna cu inn le lo chuahtak in an zaam tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Pating le Mungyua motor lampi cung i a ummi Lingkataw khua ah hin sac ralhrang pawl cu October ni 22 ah lut in October ni 23 ni zinglei ah cun khua mei in an khanghmi cu a lang in kan hmuh tiah tualchung mi hna nih cun a chim. Lingkataw khuami pawl hna cu an zaam dih caah inn a kaangmi zattu cu theih khawh a si rih lo. October ni 21 ni ah Lingkataw khua pawng i a ummi sac sakhan cu Myaung peng mipi vengtu ralkap ṭangṭi phu fonh hna nih kan kah hna tiah Myaung peng mipi vengtu ralkap nih cun October ni 22 ah cathanh an chuah. UNOCHA nih a langhter ning ah hramhram in uknak lak a si thawk in October nikhat ni tiangah ram chung i a chuakmi buaibainak ruangah Magway ramṭhen chung lawngah hin inn le lo chuahtak in ralzaam dirhmun ah a phanmi hna hi tingkhat le thonghleithum an si cang tiah a langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.